У конкурсе «Сэрца аддаю дзецям» удзел узялі тры сям'і, у якіх растуць прыёмныя дзеці, а таксама бацькі-выхавальнікі з дзіцячых дамоў сямейнага тыпу. Галіна і Ілья Круцель выхоўваюць сем дзяцей, шэсць з якіх у розны час з'явіліся ў іх доме сямейнага тыпу. Мы готовились так активно, пекли, рисовали, учили песню. И дети вот постоянно на протяжении этого времени все песни вот эти пели. Им вот видно было, что им очень нравится. И вот фильм, который мы сделали, все с удовольствием и смотрели. То есть вот на самом деле прочувствовали вот этот конкурс. На тэрыторыі маскоўскага раёна Брэста тры дзіцячых дамы сямейнага тыпу, у якіх выхоўваюцца 19 дзяцей-сірот і дзяцей, якія засталіся без апекі бацькоў. Акрамя таго, у раёне 14 прыёмных сем'яў, у якіх гадуецца 18 дзяцей. Для нас главная семья, а победа, участие. Ну, участие, мы увидели других, таких как мы. Мы услышали, как они говорят, как они поют, почувствовали какую-то близость к ним, Победа что мы не одни здесь. Победа даже над нами самими, потому что было очень страшно, волнительно выходить на сцену. Падчас конкурсу дзеці і бацькі расказвалі пра сябе, паказвалі фільмы пра свае сем'і, дэманстравалі на сцэне таленты, а таксама ўдзельнічалі ў бліц-турніры. У нас конкурс «Сердце отдаю детям». Он проводится в рамках областного конкурса, который еще предстоит пройти победителю нашего сегодняшнего конкурса района «Сердце отдаю детям». Хочу сказать, что для нашего района это первый конкурс, значит, в котором мы уже готовы выйти на сцену, готовы говорить о себе, готовы петь и танцевать. Лепшы дзіцячы дом сямейнага тыпу, а таксама прыёмныя бацькі прадставяць Брэст на абласным этапе конкурсу «Сэрца аддаю дзецям». Але незалежна ад вынікаў усе удзельнікі сышліся ў адным. Галоўная перамога — гэта шчасце ў іх сем'ях. Ганна Галёта, Аляксандр Варонін, тэлерадыёкампанія «Брэст».